Raekoja platsi, seal oli see Krepp, eile pidas see kõne seal, seal Raekoja ees on mingi Kreppi peal kõne, sinna on seda väga hea mõte, Raekoja platsis on jõuluturg, ma arvan, et me oleme siin täpselt nii kaua, kui me tunneme, et me peame siin olema ja me lähemegi Raekoja platsi ja kui me kõik nii tahame, siis me võime minna Elvise juurde ka, sest ma eile temaga rääkisin, ta oleks ka täna siin, kui ta ei peaks ise tööl olema. Ta ei saa sealt praegu ära tulla, sest ei ole kindlasti hetkel keegi tulla ukse taha. No, keda siin eelmine kord ei olnud, eelmine kord me lugesime ette teile täpselt 33 Eesti Vabariigi põhiseadust ja täna jätkame. Ja täna siis alustame paragrahvist 34. Igaühel, kes viibib seaduslikult Eestis, on õigus vabalt liikuda ja elukohta valida. Õigust vabalt liikuda võib seaduses sätestatud juhtudel ja korras piirata teiste inimeste õiguste ja vabaduste kaitseks, riigikaitse huvides, loodusõnnetuste ja katastroofi korral, nakkushaiguse leviku tõkestamiseks, mida me teame, et tegelikult ei ole generaalne, looduskeskkonna kaitseks, alaealise või vaimuhaige järelvalvetuse ärahoidmiseks ja kriminaalasja menetluse tagamiseks. Õnnetus muide ise ka, see koroona läbi põdeda. Mõtlesin, pole teadmata nakatud kunagi. Aga nüüd täitsa mingi 3 päeva. Seda õigust võib seaduses sätestatud juhtudel ja korras piirata. Aga ei olnud midagi hullu, nii et palavik. Ning kohtueelse menetluse tagamiseks ja kohtuotsuse täitmiseks. Paragrahv 36. Ühtki Eesti kodanikku ei tohi Eestist välja saata ega takistada Eestisse asumast. Ühtki Eesti kodanikku ei tohi välisriigile välja anda muidu kui välislepingus ette nähtud juhtudel ning vastavas lepingus ja seaduses sätestatud korras. Väljaandmise otsustab Vabariigi Valitsus. Igal väljaantaval on õigus vaidlustada väljaandmine Eesti kohtus. Igal eestlasel on õigus asuda Eestisse. Paragrahv 37. Igalühel on õigus haridusele. Õppimine on kooliealistel lastel seadusega määratud ulatuses kohustuslik ning riigi ja kohalike omavalitsuste üldhariduskoolides õppemaksuta. Et teha haridus kättesaadavaks, peavad riik ja kohalikud omavalitsused ülal vajalikul arvul õppeasutusi. Seaduse alusel võib avada ja pidada ka muid õppeasutusi, sealhulgas ka erakoole. Lastehariduse valikul on otsustav sõna vanematel. Igalühel on õigus saada eestikeelset õpetust. Õppekeele vähemusrahvuse õppeasutuses valib õppeasutus. Hariduse andmine on riigi järelevalve all. Paragrahv 38. Teadus ja kunst ning nende õpetused on vabad. Ülikoolid ja teadusasutused on seaduses ette nähtud piires autonoomsed. Paragrahv 39. Autoril on võõrandamatu õigus oma loomingule. Riik kaitseb autori õigusi. Paragrahv 40. Igalühel on südametunnistuse, usu ja mõttevabadus. Kuulumine kirikutesse ja usuühingutesse on vaba. Riigikirikut ei ole. Igalühel on vabadus nii üksinda kui ka koos teistega avalikult või eraviisiliselt täita usutalitusi, kui see ei kahjusta avalikku korda, tervist ega kõlbust. Paragrahv 41. Igalühel on õigus jääda truuks oma arvamusele ja veendumustele. Kedagi ei tohi sundida neid muutma. Veendumustega ei saa vabandada õiguse rikkumist. Kedagi ei saa veendumuste pärast võtta õiguslikule vastutusele. Tal võeti see metsik kõva muidugi ära, ta ei jõudnud.
paragrahv 42. Riigiasutused, kohalikud omavalitsused ja nende ametiisikud ei tohi Eesti kodanikku vaba tahte vastaselt koguda ega talletada andmeid tema veendumuste kohta. Paragrahv 43. Igalühel on õigus tema poolt või temale posti, telegraafi, telefoni või muul üldkasutaval teel edastavate sõnumite saladusele. Erandeid võib kohtuloata teha kuriteo tõkestamiseks või kriminaalmenetluses tõe välja selgitamiseks seadusega sätestatud juhtudel ja korras. Paragrahv 44. Igalühel on õigus vabalt saada üldiseks kasutamiseks levitavat informatsiooni. Kõik riigiasutused, kohalikud omavalitsused ja nende ametiisikud on kohustatud seaduses sätestatud korras andma Eesti kodanikele tema nõudel informatsiooni oma tegevuse kohta, välja arvatud andmed, mille väljaandmine on seadusega keelatud ja eranditult asutuse siseseks kasutamiseks mõeldud andmed. Eesti kodanikul on õigus seaduses sätestatud korras tutvuda tema kohta riigiasutuses ja kohalikes omavalitsustes ning riigi ja kohalike omavalitsuste arhiivides hoitavate andmetega. Seaduse alusel võib seda õigust piirata teiste inimeste õiguste ja vabaduste ning lapse põlvnemise saladuse kaitseks, samuti kuriteo tõkestamise, kurjategija tabamise või kriminaalmenetluses tõe välja selgitamise huvides. Kui seadus ei sätesta teisiti, siis on käesoleva paragrahvi lõigetes 2 ja 3 nimetatud õigused võrdsed Eesti kodanikega ja ka Eestis viibival välisriigi kodanikel ja kodakondsuseta isikul. Paragrahv 45. Igalühel on õigus vabalt levitada ideid, arvamusi, veendumusi ja muud informatsiooni sõnas, trükis, pildis või muul viisil. Seda õigust võib seadus piirata avaliku korra, kõlbuse, teiste inimeste õiguste ja vabaduste, tervise, au ning hea nime kaitseks. Seadus võib seda õigust piirata ka riigi ja kohalike omavalitsuste teenistujatele neile ameti tõttu teatavaks saanud riigi või ärisaladuse või konfidentsiaalsena saadud informatsiooni ning teiste inimeste perekonna ja eraelu kaitseks. Samuti on õigusmõistmise huvides tsensuuri ei ole. Paragrahv 46. Igalühel on õigus pöörduda märgukirjade ja avaldustega riigiasutuste, kohalike omavalitsuste ja nende ametiisikute poole. Vastamise korra sätestab seadus.